aquí. Bienvenidos a Udor, Tamaulipas. Esta vez vamos a estar adentro de un monte y a ver qué nos encontramos. Vamos. Aquí hay mucha basura y afecta al medio ambiente. Vamos a enseñarles cómo está, miren. A ese basurero aquí municipal, oigan. Qué bárbaros. Nada más porque no ve el gobierno, creen que pueden tirar la basura aquí. Voy a revisar ya si podemos hacer ahí el video y pues ahí voy a revisar. Aquí me esperan. Para la fogata. Bueno, pues ya está la fogata. ¿Va a probar? Sí. Ahorita vamos a almorzar apenas, ¿no, papi? Así. Pues ya estamos esperando nomás que se haga bien la brasita para poder almorzar, para poder cocinar. Vamos a calentar unos tamales, vamos a hacer unas quesadillas y tomar agua, ¿verdad? Nos queda un poquito de agua nada más. Hay que racionarla. Vamos a hacer esta piedra Vamos a para... enseñárselos aquí lo que estamos haciendo. Ahí están unas quesadillas. Huélela. Huélanlas. ¡Uah!
quesadillita, miren. Como llegamos, lo dejamos. ¿Sí, verdad, papi? Sí. ¿No hay que dejar huella? No. Ok. Ahorita estoy como vingara. Es importante apagar las fogatas. ¿Por qué? Porque como ahorita no es época de lluvias, una brasita de este se puede ir para acá atrás. Como estamos viendo acá atrás, está muy seco. Una brasita de estas puede causar una catástrofe muy grande. Se puede incendiar muchas cosas, pueden matar muchos de los animalitos que hay aquí, muchos de los árboles, de la flora y la fauna que hay aquí en la región. En el monte. De hecho, ahorita vimos unos conejitos, ¿te acuerdas? Sí. Ahí también esos, pues, imagínate si se empieza a crecer el fuego, pues va a ser una catástrofe, ¿verdad? Hay que ponerlo así. Y es por eso que siempre hacemos, cuando llegamos a un lugar, dejamos exactamente como estaba. Ahorita vamos a quitar todo este rodete de piedras y vamos a quitar todo esto. ¿Muy bien, Robert? Sí. Ahora, ¿cómo lo hacemos? ¿Con la tierra? Ahorita vamos a quitar... Ay. Y se marchó. No se va al colegio, ¿no? De verdad. Vamos a hacerlo con esto. ¿Te gusta Cristiano Ronaldo? Debes de irle a Ronaldo, por favor. Ojos de goma. Vamos a abrirlo para que se lo coma de postre. Enséñalo. Hola. Ahí. Cómetelo. ¡Bácala! ¿Qué andas haciendo, vato? ¿Qué andas haciendo? Sí. ¿Está padre? Hombre, ¿quieres ver hasta dónde me fui? A ver. Vamos. Amigos, este árbol es de la zona y es de aquí de Tamaulipas, se llama anacahuita. ¿De qué será esta pisada? Esta. Mía no es. No, ya viste que es como que una garra grande. A ver, hombre, mi pie está muchísimo más grande. ¿De qué sería? ¿De un conejo? Listo, miren. Aquí estaba la fogata. Así nos vamos.
sin dejar ningún rastro. Solamente esas piedras para que si la gente quiere disfrutar de este sombrita y de este paisaje también, ¿verdad? Aguas que está caliente. Todavía está caliente. Sí, sí, sí. ¿Estás listo? Ok, amigos, ya hicimos toda la fogata, comimos, ya hicimos todo esto y pues ya nos vamos. Nos vemos el próximo episodio. Y no se olviden de darle like y suscribirse. Y suscríbanse. Muy bien. Hasta la próxima. Si les quedó una falla o si no le entendieron a algo, comenten aquí y nosotros les respondemos. Adiós. Excelente. Bye bye.